everyone, welcome back to our channel. Thank you so much for always coming around. God bless my returning viewers. Thank you so much. If today is your first time and you haven't subscribed, what are you waiting for? Please subscribe, share and like our videos. We do giveaways to Nigeria viewers. Please try to share our videos to your Nigeria lovers in Niger. Thank you so much, guys. So today we want to talk about the one that just broke the internet. This is the screenshot from Sahara Reporters. Yes, you can ever trust this website. More than seven newspapers shared it, but I decided to screenshot from Sahara Reporters because I dey trust their news. They are accurate on their details. So, my country people and all my African brothers and sisters watching or listening to my voice right now, hey, yawa don gas o. E don happen o. This one happened yesterday, yeah, being on the 20th of July 2021 in Imo State. My people in the Lord. One 62 years old Redeemed pastor in Imo State was stabbed. Make I pronounce am well o, but YouTube, please o, I don't want anything to come this video body o. He was stapalized. Make I use my brother Pararan English word. He was stapalized for belle for Imo State yesterday, 20th July 2021. My darling people, the man, the Redeemed Christian Church of God, the pastor, e just be like say na the man na him be Jesus for that moment. He was the Jesus of that moment because that stapalize no be him own. That chuku chuku dem chook am for belle, dem use knife take chuku chuku am. No be him own. Na husband and wife make dem just dey fight themselves. So the husband come carry knife want to stapalize the woman. Then the pastor, as God pikin, as Jesus Christ of that moment, just took the stapalize for him belle. So instead of the pastor, instead of the Ogechi, the woman, make she and her husband had problems, make dem dey fight themselves for public. Instead of her to kpai, na the pastor come collected the stapalize. Hey, my brother Pararan, this topic for become your own. Na you for analyze this thing very super. My people, this is not a laughing matter, but I dey try to say Pararan know how to deliver such news. The guy too much. Guys, may the soul of the pastor rest in perfect peace. This na really mourning moment for the Redeemed Christian Church of God, for 62 years old man to just dropped dead like that simply because of his good. It was, you know, the man tried to separate the fight, make sure say peace dey between the families. But now, he no dey alive to tell the story of the good job make he wan be do. You know, this na the work of the enemies. This na the work of the devil, rather, not enemies, because in the first place, all this husband and wife fighting, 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 I no understand. Okay, let's assume now say this pastor now no come collect this knife from this, you know. So the man just intentionally wan kpai him wife. He wan kpai him own wife. Him own wife make dey give am kponyo for night, dey cook food for am, dey do everything. Some men, una wicked o. Una wicked o. I no dey understand. Which kind quarrel, which kind fight? This one no be woman carry knife now, na man. You may be man, maybe say you go panabate the woman like this, she no go fit breathe. Wetin come make you wan go carry knife join her? Na woman supposed to carry knife, no be man. Eh? I no understand this kind thing. Now, this innocent pastor of our time, Jesus Christ of our time, una just come kpai the man, 62 years old. Una no let am make he live long, make he even enjoy with him family members. Hey, this one, the name of the pastor na Thompson. The wife make dem wan kpai, Ogechi na be the name, make dem be wan kpai her before Pastor Thompson come collect am for him belle. Then the husband make wan do this yeye thing. That one, him name, e too strong. Na him make na strong, strong thing e dey do. If you see the Igbo name make e carry, be like say na the whole village Igbo name na him dem constructed, give am, make only him dey answer. So I cannot even pronounce that kind of name. Na him make e dey do the bad bad thing, because the name make him get sef, e too heavy for am, only him. This is bad o. This is really bad. E no really make sense like this. Wetin dey happen? Husband and wife, make una dey see wetin una come dey teach una children. And the husband wey wan kpai the wife na 36 years old man. 36 years no be small pikin you be na. At least me and you na age. But come o, man 36 years don already marry. Anyway, e no be big deal. If you get money, why not? Man 36, na im be say im wife go be that kind 25, abi, or 20 sef if possible. Hey! See am, children marriage na young people na. Maybe na poverty, maybe na bring school fees o, I no go bring o, you don drunk o, you dey go out, you no dey take care of your children o, you dey go take care of your girlfriends. Maybe na im go cause this problem o. You see am? Na all these 36, 40 years old man, na dem dey carry knife for their wife. Advanced men wey don get sense or wey get money, dem no dey do this kind of foolish things wey some youth dey do. Na by force to marry. Who force una make una marry? They say marriage is not meant for children. Una no dey hear word. Prick no go let una scratch keep am. Toto no go let una scratch keep am. Continue to dey kerewa if you can, if you are not ready to marry. Patapata, when you wan marry, tell God say, "God, forgive me all the kerewa wey I don kerewa before I marry." Because I know say we cannot do without kerewa as Nigerians. Even as a Christian, even for inside church, we dey kerewa ourselves, kerewa pastor. When we wan marry, we go say, "God, forgive us for that one o. Now I want to live a good life because I don marry." We understand. So instead of you to marry, come spoil one man life, or come spoil one woman life, or come fight, come kill them on the process. No be by force to marry. Stay your papa house, stay your mama house, stay for your university, make you dey. Stay for your ashawo quarters, make you dey. As a boy, stay for your yahoo area, make you dey. No come go marry person pikin, go kpai am as a man. As a woman, no go marry person pikin too, kpai am, because no be only man dey kpai women, women dey kpai men too. But why? All these things need to stop. Why? See now, una don come kill this 62 years old man for nothing, just because of him good. Hey, but how senior pastor of Redeemed Christian Church of God go dey feel now? Huh? That one get heart. E no go even do like say anything happen to am. Him pikin die sef, e no even cry sef. E go just say, "God giveth, God taketh." Oh yeah, everybody come and pay your tithe and offering. Pastor E.A. Adeboye, kai, that man, he like tithe and offering pass him, he like tithe and offering pass rice and beans and egg on top. Anyway, my people, this na breaking. I say make I carry am come give una. This is really touching. This is really heartbreaking. The matter no make sense. May the soul of that man rest in peace. God, I beg, forgive that pastor all him sins. Because wetin him do, na only Jesus Christ na him do am. Nobody, not even our so-called mega pastors, can come and separate fights, make dem see say knife dey involved. Lie, lie, dem no go come. Dem go say, "Leave them, leave them. If dem finish fight, they will come and pay tithe and offering. Leave them, let them kill themselves." But this pastor, 62 years old, just come do like Jesus Christ, come collect knife wey no be him own for belle. Abeg, make una clamp hand for the man wey don die. Despite say he don die, God go put am for better place. Nobody, only Jesus Christ, na him don break record. Nigerian man now, pastor for the matter, he break record. He will be forever celebrated and appreciated for the good work. The Ogechi, the wife wey dem be wan carry knife come knifealize, stapalize. She go dey pray for that man. If she know wetin good for am, make she just find the man pikin, train the man pikin for school, one of the pikin, to say, "Thank you, sir, anywhere you dey, for collecting knife for me." E easy. E easy. So my people, make I leave una for this junction. Thank you so much for watching my videos. God bless you. Please leave all your comments in the comment section. And in case you want to know the full details and how everything happened in Imo State, this is the screenshot from Sahara Reporter. I guarantee you, Sahara Reporters are one of the original place you can see your accurate informations in details without missing any words. Go there, read, and follow them. Make una dey know wetin dey happen. Thank you so much once again. God bless you. Until I come your way again, I remain Koko Ada Biafra. One.